Matutong Magbisaya, Part 1. So, etong gagawin natin, bibigyan ako ng mga words, tapos ita-translate natin from Tagalog to Bisaya. Or Bisaya to Tagalog. Iba-iba kasing ibig sabihin nun. Pwedeng gamitin siya sa iba't ibang sentences, depende sa kung paanong paggamit. So, let's start! Una, Bisaya, landong. In Tagalog, lilim. Tapos, sa Bisaya, alimuot. Tagalog, maalinsangan. And, word hangyo, in Tagalog, nakikiusap. Oh, taray! Next, pasaylua. In Tagalog, patawad or patawarin. Yan. Next, kamu. In Tagalog, sila. Oh. Next, duol. In Tagalog, lapit. Ah, lapit. Next, duula. In Tagalog, lapitan or lapitan mo. Duula. Oh. Tapos, dagan. In Tagalog, takbo. Oh. Next, hunong. In Tagalog, tigil. Oh, galing. Gawin natin tong sentence. Oh. Start na sa una. Landong. In Bisaya, landong lagi dire. Oh. In Tagalog, malilim pala dito. May namalaman na siyang sentence. Next, alimuot. And sentence is, kaalimuot ba karon? Uy, alimuot kaayo. In Tagalog, napakaalinsangan, no? Napakaalinsangan ngayon. Next, mahangyo unta ko ba? Pwedeng makahangyo? In Tagalog, makikiusap sana ako. Baka pwedeng makiusap. Next. Pasaylua in town ko. Pasaylua in town ko lang ga. Oh. In Tagalog, patawarin mo sana ako, mahal. Sana all. Char. Next. Kamulag itong nanagan atong usang gabi eh. In Tagalog, sila yung tumakbo nung nakarang gabi. Next. Duol. Duol ragudri. Duol dre. In Tagalog, lapit ka. Halika dito, lapit. Lapit ka dito. Wow. Galing, no? Next. Duula. Duula. Duula ba to? Duula? Lapitan mo nga yun. Lapitan mo. Lapitan mo yun. Next. Hunong na. Para hunong. Hunong na. Diri na. Hunong na. Tigil. Tigilan mo na. Tigilan mo na. Ganun. So, sana manatutunan ka for today's video. And please, next time, part 2. Sana may matutunan nyo. Next.